بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. M baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, jalla sha'nuh, m be salli la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duwuŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaransiloo nooma fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii fanaŋ, insha Allah, Ala la deemaaroo to, a niŋ a la maakoyoo niŋ a la mantaabeŋo kaŋ, m be tenteŋ na n na porogaraamoo to, n na kacaa to, الزواج في الإسلام أحكام ومسائل. Futuwo misilimeyaa diinoo kono, a niŋ a la kiitiyolu, a niŋ a la masailoolu. Bii, insha Allahu, niŋ a diyaata Ala ye, wo le be ke la n na kacaa luulunjaŋo ti, n na walaadaa luulunjaŋo ti, bi awnillahi ta'ala. Bii m be diyaamu la meŋ na, wo le mu الحلقة الرابعة، الخطبة وأحكامها ومسائلها. Wo le mu niŋ moo be musoo ɲini la, musoo ɲinoo a daajikoolu mu meŋ ti, a la kiitiyolu mu meŋ ne ti, a la masailolu fanaŋ mu meŋ ne ti. Masala foloo foloo meŋ be m bulu, استحباب الاستخارة قبل الخطبة وقبل العرض. Wo le mu i ye a kanu le, ite kewo meŋ ka musoo ɲini, biriŋ i ye musoo je, janniŋ i be diyaamu la a ye puru i lafita a la, walla janniŋ i ka a la kumoo dantee a la alifaalu ye, janniŋ i ka i dantee, walla janniŋ i ka kiilaa wulindi, a si beteyaa i maarii ye lasakaaroo ke. Walla ite m baadiŋ musoo, ite meŋ be lafiriŋ kewo la, niŋ i ka i faŋo la kumoo yita a la, walla ka a yita moolu la, i ye a yita a la, a si beteyaa fanaŋ i ye istikaaroo ke, i ye wo kanu le de. Niŋ i ye a ke noo, alhamdulillahi, a beteyaata, bari niŋ i maŋ a ke fanaŋ, a maŋ feŋ tiɲaa futuwo kono. Istikaara, ate niŋ a fansuŋ kiitiyolu lelu mu, komeŋ ŋa a dantee walaadaa toomaalu to ɲaameŋ. Daliiloo meŋ ka wo yitandi, wo le mu Jabir bin Abdillahi al-Ansari radiyallahu anhuma a la hadiisoo, أنه قال, ko Jabir ko, a ko, كان رسول الله, Ala la kiilaa ɲimmaa tarata, sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiisoo be a ye, a niŋ a la jayiroo, يعلمنا, a tarata a ka n karandi, الاستخارة, lasakaaroo la, a duwaaraŋo a niŋ a keeɲaa, في الأمور كلها, kuwolu bee muumewo to, كما, i ko ɲaameŋ, يعلمنا السورة, a ka n karandi Alqur'aana sooroo la ɲaameŋ, من القرآن, ka bo Alqur'aana sooroolu to. يقول, kiilaa ka a fo n ye, إذا هم أحدكم, niŋ ali doo kiliŋo hameta, بالأمر, kuu la, haaji baa to, فليركع ركعتين, i maarii si salijiyo muta, i ye raka'a fula sali Ala ye, من غير الفريضة, wo raka'a fuloolu, i te ke la farila saloo ti de. I be salijiyo muta la le, i ye naafiloo raka'a fula sali. ثم, wo koolaa, ليقل, i maarii si naa ɲiŋ duwaaraŋo fo, اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر, niŋ i ye duwaaraŋo karaŋ fo futata jaŋ, أن هذا الأمر، ثم يسمي حاجته, wo tembo i si i la haajoo dantee, ite ka lasakaaroo ke meŋ kamma, niŋ i ye duwaaraŋo ɲiŋ karaŋ fo futata jaŋ, إن كنت تعلم أن هذا الأمر, i si i la haajoo dantee. Niŋ i ye wo dantee i la kurata, خير لي, si tenteŋ, في ديني، خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري, walla i ye duwaaraŋo ɲiŋ fo teŋ, في عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر, niŋ i futata jaŋ fanaŋ, i si i la haajoo dantee, i si a fo i neŋo la, شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال, walla i ye a fo, في عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Ɲiŋ ne mu lasakaaroo la duwaaraŋo ti, n nana ŋa a fo audio to le, i ye a ke video to, niŋ n maŋ ɲina, i ye a janjaŋ. Ŋa a ke programoo fanaŋ ti nuŋ, labanta meŋ ke la, televisionoo to, niŋ Sheikh Keebuloo Kuntambila GRTS. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kanu le, ite n baadiŋ musoo, kewo lafita i la, i si i la sahaaroo ke. Wo la sahaaroo ɲiŋ, i faŋo le be a ke la de. Rakaa fula dammaa le mu, Alqur'aana sooroo meŋ wo meŋ diyaata i si a karaŋ, niŋ i la korita wo koolaa i si ɲiŋ duwaaraŋo ɲiŋ, i si a karaŋ. Aduŋ i si a karaŋ noo, i si ɲiŋ saloo ɲiŋ ke noo luŋ wo luŋ fanaŋ na, waati wo waati diyaata i si a ke noo. Aduŋ a daata fanaŋ la sahaaroo, i si a ke noo siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, siiɲaa saba, i si a sayinkaŋ noo. A kotoo mu meŋ ti, wo le mu niŋ i la kayiroo be jee, Alamaa Ala ye a sooneyandi, a ye baraka ke jee. Niŋ i la kayiroo te jee, a si a faliŋ i ye kuu doo la, meŋ be ke la i la kayiroo ti, wo koolaa i ye duɲandi a la. Ɲiŋ ne mu masala foloo ti. المسألة الثانية، ولي الأمر الذي تخطب إليه. Muŋ na musoo la alifaa, i ɲanta musoo ɲiniŋ na jumaa le bulu? Meŋ be musoo ɲiniŋ na, a la kiilaalu ɲanta musoo ɲiniŋ na jumaa le bulu musoo la moolu kono? Meŋ mu la siloo ti musoo niŋ i be a ɲiniŋ na, wo le mu musoo faa, i ka a ɲiniŋ wo le bulu. Urwa radiyallahu anhu a ye a fiila, أن النبي, ko kiilaa ɲimmaa, صلى الله عليه وسلم, Ala la kiisoo be a ye, خطب, a ye n naa Aisha ɲiniŋ le ka a ke musu ti. خطب عائشة, a ye n naa Aisha ɲiniŋ musu ti, إلى أبي بكر, bari a ye dantee meŋ ye wo le mu n naa Aisha faamaa ti, meŋ mu Abu Bakr ti, a faŋo la saahiboo, رضي الله عنهما. فقال له أبو بكر, biriŋ kiilaa ɲimmaa ye dantee Abu Bakr ye, a lafita a dimmusoo la ka a ke musu ti. فقال له أبو بكر, Abu Bakr ko a ye ko, a ko a ye, haa, Ala la kiilaa. A ko a ye, إنما أنا أخوك, nte mu baadiŋo le ti, silaŋ ko nte dimmusoo, nte ŋa a mara, ite maŋ ɲaŋ na wo ɲiniŋ na silaŋ, nte niŋ ite la kuwo be ɲaameŋ. Haa, nte wo mu baadiŋo le ti silaŋ. I dokoo le mu nte ti silaŋ ko. فقال, kiilaa ko a ye, أنت أخي في دين الله. A ko a ye, haa, i baadiŋo le, i mu n baadiŋo le ti de. Bari في دين الله, n niŋ i la baadiyaa mu diinoo baadiyaa le ti, Ala la diinoo kaŋ. وكتابه, aniŋ Ala la kitaaboo baadiyaa, wo le be n teema, Alqur'aanoo. Bari وهي, i dimmusoo wo de, لي حلال, a daata n ye le de ŋa a futuu. Biriŋ wo keta doroŋ, Abubakar naata, a ye futuwo siti kiilaa ɲimmaa, عليه الصلاة والسلام, aniŋ n naa Aisha teema, a sonta, a keta a la musoo ti. N naa Aisha faŋo ɲiŋ hadiisoo, a ye a fiila sahihoo kono, Sahihul Bukhari, a ko, خطبني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر, kiilaa ɲimmaa ye n ɲiniŋ, a naata wo kumoo saata Abubakari, فقال له أبو بكر, Abubakar ko a ye, إنما أنا أخوك, a ko a ye ko kiilaa, a ko a ye ko nte wo mu baadiŋo le ti silaŋ. فقال, kiilaa ko a ye, أنت أخي في دين الله وكتابه, tooɲaa le mu ite mu n baadiŋo le ti, bari wo baadiyaa mu Ala la diinoo baadiyaa le ti, Ala la Alqur'aanoo baadiyaa le mu, وهي لي حلال, bari i dimmusoo de, wo daata n ye le puru ka a ke futuu musoo ti. Abubakar mu kiilaa la saahiboo le ti, صلى الله عليه وسلم. Ala la kiilaa mu annabimoo ti, ate le fisaata Abubakar ti a niŋ a diŋo bee. A taaɲoo le mu Abubakar ti. A la moo saahiboo meŋ na saahibeyaa, i ye a too kili saahibeyaa la Alqur'aanoo kono, wo moo kiliŋo, wo mu Abubakar dammaa le ti. Kiilaa ɲimmaa niŋ a la kuwo laata ɲoo kaŋ baake ka tambi saahiboolu bee la, صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عنهم أجمعين. Bari wo bee kaŋ, a naata a dimmusoo ɲiniŋ. I ye a loŋ niŋ toliyaa le mu, moo teerimaa, kafuɲoomaa, niŋ meŋ ka boyi, a niŋ a ka wuli, niŋ wo ye dimmusoo soto meŋ siita futuwo ma, ate naata wo ɲiniŋ, a be ke la moolu bulu kawakoo le ti. Ye, bo i ko ali ye a moyi, i ko kaari la furena, a ye wo le dimmusoo ɲiniŋ. Woy, doolu be foofooroo faŋo ke la a kamma le. A ye a tara misilimiyaa kono, wo nte kasi ti, wo daata le. Wo nte kasi ti. Haa. Niŋ wo bota wo koolaa musoo, a la waliyoolu ka ke meŋ ti, moo foloo, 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 wo le mu a faamaa ti. Niŋ a faamaa bota jee, a mama. Musoo mama, a faamaa faamaa, walla a faamaa faamaa faamaa, وإن علا بمحض الذكور. Wo a jamfata ɲaa wo ɲaa. A mama, a mumu, Mandinkoolu si a fo ɲaadii, fo tulumutoo le mu baŋ, fo ɲaadii le mu baŋ. Ka taa fo a dandulaa to. Maadaama a be baluuriŋ, wo fanaŋ si ke noo musoo la waliyo ti le, niŋ a faa te baluuriŋ. A faa le foloo be ke la a la waliyo ti, niŋ a faa te baluuriŋ, musoo mama, wo le mu a faamaa faamaa. Niŋ wo fanaŋ te baluuriŋ, a faamaa faamaa faamaa, wo fanaŋ si ke noo a la waliyo ti, ka a tembendi teŋ ne. ثم wo koolaa بنوها, musoo faŋo diŋolu de, wolu fanaŋ faŋo si ke noo a la waliyo ti de, niŋ moo naata a ɲiniŋ, a la a kee foloo la baŋo koolaa, walla niŋ wo la talaa koolaa, a ye a tara walii te a la, misaali fee, a faamaa te baluuriŋ, a mama te baluuriŋ, a diŋolu fanaŋ si ke noo a la waliyo ti le, komeŋ lonnaalu ye a dantee ɲaameŋ. وإن نزلوا, a diŋo, walla a diŋo diŋo, a dinkewo, a dinkewolu, walla a dinkewolu dinkewolu dinkewolu, wolu fanaŋ si ke noo a la waliyo ti le. وإن نزلوا. Thumma al-ikhwa, wo koolaa musoo baadiŋolu, aniŋ mennu wuluuta, a wuluuɲoolu. A dokoolu baŋ walla a kotooɲoolu. Wolu fanaŋ si ke noo a la waliyolu ti le, wolu fanaŋ si a nii noo le. Bari a si daa noo faŋ, hani a bariŋ kunnankoolu, lonnaa doolu ye a fo le. Qala al-Bahuti, walla al-Buhuti al-Hanbali rahimahullah. Lonnaa miŋ ye a loŋ ko Hanbali kunnankoo le mu, a ye ɲiŋ dante fi Kashf al-Qina', a la kitaaboo to miŋ mu Kashf al-Qina' ti. A ko wa ahaqqu nnasi, moolu bee hawulamaa, alladhina, wolu le moolu ti meŋ, lahum wilayatu nikahi, a ko yunkahu, bi nikahi al-mar'ati, mennu ɲanta musoo futundi la, i ka a la futuwo alifaa ti, al-hurrati, foromusoo, abuha, wo le mu a faamaa ti de, wo le mu foloo ti. Wa li anna al-aba akmalu shafaqa, kaatu ko a faamaa, wo le be balafaa la a ye ka tambi moolu bee la. Thumma a faamaa koolaa niŋ wo te jee abuhu, wo le mu a faamaa faamaa ti, musoo mama kewo, a faa la karoo la. Niŋ wo fanaŋ te jee, wa in ala, wo jamfata ɲaa wo ɲaa, a faamaa faamaa, walla a faamaa faamaa faamaa, walla a faamaa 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 faamaa, wa in ala bi mahdi dhukur. A jamfata ɲaa wo ɲaa. Li anna al-jadda, kaatu a mama kewo fanaŋ, lahu iladun, wo fanaŋ ye a wuluu le de. Baawo niŋ i ye a moyi a faa be a wuluu la, a la taa koolaa, a mama le foloo ye faa wuluu de. Wa ta'sibun ashbaha al-ab, wo ye a tinna mamoo kaloo faa la palaasoo to le. Wa awla al-ajdadi aqrabuhum, bari mamoolu mennu ye a loŋ ko wolu le si ke noo musoo la waliyolu ti, mennu fanaŋ hawulamayaata i bee kono, mennu jarata, wolu le mu aqrabuhum, a mama sutuŋolu mennu sutiyaata a la. A mama fula be jee, misaali fee. A faamaa faamaa be jee. A faamaa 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 be jee. Silaŋ jaŋ, niŋ a faamaa te baluriŋ, a faamaa faamaa wo le be ke la a la waliyo ti de. A mama doo te ke la a la waliyo ti. A be laariŋ teŋ ne. Kal mirathi, komeŋ niŋ i naata kee talaa la karoo la. Niŋ moo faata, a faa te baluriŋ, bari a mama kewo be baluriŋ, a faamaa faamaa, wo si a kee taa noo le. Niŋ a ye a tara a mama kewo be baluriŋ, wo fanaŋ faa be baluriŋ, wo le mu a mama faa, silaŋ a mama, ate faamaa faamaa, wo le be a kee taa la, bari wo fanaŋ faamaa, wo te a kee taa noo la. Wo be ke la hajboo le ti, i ka a fo meŋ na hajbu hirman. Komeŋ i be londiŋ fi ilmi al-fara'id. A ko wa yajuzu, a be daa la lil wali, musoo la alifaa ye, tawkilu ghayrihi mimman yathiqu bihim fi tazwiji mulihi. Wo fanaŋ mu a fansuŋ masala ti, a be daa la moo ye meŋ mu musoo la alifaa ti, a ye moo doo tomboŋ. A ko kaari fulaan, n lafita ŋa n diŋo la futuu kuuɲaa, ŋa a doo ite le bulu, i ye ke a la waliyo ti, i si a nii, i si a la futuu kuwo topatoo. Wo daata le. Ibn Qudamat al-Maqdisi, rahimahullahu ta'ala, al-Hanbali, a ye ɲiŋ dante a la kitaaboo to meŋ mu Al-Mughni li Ibn Qudama. A ko yajuzu, a be daa la, at-tawkilu, puru ka moo doo bula fi nikahi, futuwo bundaa to. Ite meŋ mu musoo faa ti, a si daa i ye. I baadiŋolu, i wuluuɲoolu, i kotooɲoolu, walla i dokoolu, walla i bariŋolu, walla i taaɲoolu, i ye moo juubee wolu kono, i ko a ye kaari, n diŋ musoo la futuu kuwo, ŋa ite le ke i la waliyo ti, niŋ moo naata musoo ɲini, i si a ɲini ite bulu. Wo daata le. Sawa'un kana al-waliyyu hadiran, hani niŋ a tara ko ite meŋ faŋo mu musoo la waliyo ti, a faamaa, i faŋo be baluriŋ baŋ, aw ghaiban, walla i te baluriŋ, a daata le i ye wo bee ke. I ye moo doo bula, a ye i diŋ musoo la kuwo taama. Wo le ye a tinna ntolu la alifaalu, n na aadoo doolu be jee, wolu mu aada kende le ti. I ka a je meŋ faŋo ye diŋ musoo wuluu, ntolu la yaalu to jamaa jamaa, wo buka diŋ musoo nii. A wuluuɲoolu wolu le ka a nii, a kotooɲoolu walla a dokoolu wolu le ka a nii. Wo ka meŋ yitandi wo le mu kiliŋyaa ti, aniŋ baadiyaa juloo meŋ be bambandiŋ moolu teema. Wo siifaalu beteyaata le. Wolu mu aada kende baalu le ti. I maŋ a je a ye a tinna nuŋ to moolu keebaalu ye ɲoo moyi baake koridaalu kono. Bari wo aadoolu be kana kaŋ ne de, Alamaa sooneyaa la. Li'annahu, kaatu ko ruwiya anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, i ye ɲiŋ fiira ko kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, wakkala Aba Rafi'in, a nene Abu Rafi' a ye wo le marandi, fi tazwijihi Maymunata. Maymuna, a ye Abu Rafi' le taa, a ye a marandi Maymuna saahiboo do, puru ka ke a la futuu alifaa ti. Wa wakkala Amra bin Umayya, a ye Amra bin Umayya fanaŋ marandi, fi tazwijihi Umma Habiba, puru Umma Habiba fanaŋ, puru wo fanaŋ si ke wo la waliyo ti, ka a futundi. Al-mas'ala thalitha, mas'ala sabanjaŋo. Jawazu khitbati al-mar'ati ar-rashidati ila nafsiha. A be daa la, musoo meŋ ye a loŋ ko hakkilimaa le mu a ti, a ɲaamenta, aduŋ hakkiloo kewuyaata, a feereta, aduŋ musoo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, musoo meŋ ye a loŋ ko a ye a la maslaha loŋ, a la nafaa be meŋ to, aniŋ a la nafaa tanoo be daameŋ to, a ye wolu bee loŋ. Musu hakkilimaa, lonnaalu ko tana te jee, Wo musoo niŋ moo be a ɲini la, i si taa ate faŋo kaŋ noo le, i ye i dantee, n lafita i le ka i ɲini, ka i ke futuu musoo ti. Niŋ a sonta i ye futoo siti i niŋ a teema. Meŋ ka wo yitandi, Ummu Salama, radiyallahu anha, a ye a fiila ko biriŋ kiilaa ɲimmaa, biriŋ ate Ummu Salama, annaha lamma mata Abu Salama, ko biriŋ a keemaa beleta Abu Salama, radiyallahu anhu, arsala Rasulullahi, Ala la kiilaa ɲimmaa ye kiilaa kii, sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiisoo be kiilaa ye, ilayha, Ala la kiilaa ye a la futuu siti, a la kiilaa kii meŋ be a la futuu kuwo taama la, ilayha, ka moo kii ka taa Ummi Salama kaŋ. Biriŋ Ummi Salama kee banta, meŋ mu Abu Salamata radiyallahu anhuma, kiilaa ɲimmaa lafita Ummu Salama ɲini la, sallallahu alayhi wa sallam, a ye saahiboo tomboŋ i ka a fo meŋ ye Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu, a ye wo le kii Ummi Salama faŋo kaŋ de, a ye a kii Ummi Salama faŋo kaŋ a la sila ɲaatonkoo. Yakhtubuni, a ko, biriŋ Hatibu naata, yakhtubuni, Hatibu ye n diyaamundi, puru ɲiŋ kamma la kiilaa ko, a lafita le ka i ɲini ka i ke futuu musoo ti. Ate faŋo le, i taata ate faŋo le kaŋ straight, direct. Fa qultu, Ummu Salama kumata n ko, inna li bintan, n ko kiilaa la sila ɲaatonkoo ye, ka a ye ko dimmusoo le be n bulu de, bari dimmusoo be n bulu le de. Wa ana ghayurun, aduŋ i si a fo a ye fanaŋ nte n kiiliyaa baata le de. Fa qala, kiilaa ko, biriŋ i ye kumoo fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, fa qala, kiilaa ko, amma ibnatuha, ko a dimmusoo meŋ na kumoo a ka wo fo, fa nad'u Allaha, n be Ala daani la azza wa jalla, an yughniyaha, puru Ala si a faŋ kamaayandi, puru a dimmusoo topatoo ɲaa si sooneyaa. Wa ad'u Allaha, n be Ala daani la, an yudhhiba al-ghirata, i la kiiliyaa koleŋo meŋ be i bala, puru Ala si wo kiiliyaa ɲiŋ a si a bondi. Kiiliyaa maŋ balaŋ de, bari a tambiriŋo, wo mu tanoo le ti. Musoolu duŋ na kiiliyaa, wo ye batandi le de. Musoo hani a tara ko a ka full jilbaab le, a ka full niqaab le, sunni baa kataŋo le mu a ti, tawhid moo baa kataŋo le mu a ti, puru a ye tanka noo kiiliyaa ma, a maŋ sooneyaa de. Wo mu musoolu fanaŋ daaɲaa le ti, kewolu, ali fanaŋ ɲanta wo fahamu la i fee le. Musoo la kiiliyaa ka meŋ yitandi, ali ye a loŋ ne baŋ, a la kewo kanoo, a ka wo le yitandi, a fasaroo mu wo le ti. Wo le ye a tinna misilimeyaa maŋ balaŋ a la, fil asl. Bari a landa tambiriŋo, a balanta wo le la. المسألة الرابعة، masala naaninjaŋo, جواز عرض الولي موليه على أهل الصلاح. A be daa la alifaa ye, meŋ ye a loŋ ko dimmusoo be a bulu, a ye moo kendoolu juubee, mennu ye a loŋ ko kendeyaata i la diinoo to aniŋ i la daajikoo to, ka a dimmusoo la kuwo fo i ye puru i si a ɲini, i si a futuu. Wo daata le. Ali a juubee Alqur'aanoo to, Annabilaahi Muusa alayhi salatu wassalam, biriŋ a kanata a borita Firawuna la saatewo to. Biriŋ moo faata a bulu, a borita a taata. A futata dinkiraa saatee doo ma meŋ ye a loŋ ko Madiyana le mu. Wo saatewo ɲiŋ keebaa kendoo be jee meŋ ye a loŋ ko dimmusu fula be a bulu nuŋ. Wo dimmusu fuloolu, luŋ doo keebaa naata Muusa kili, biriŋ a niŋ Muusa ye dookuwo ke. A ye a je ko Muusa mu moo kende le ti a daajikoo to. A ye a loŋ ko Muusa mu moo tilindiŋo le ti. Aduŋ moo bete baa le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ mu saalihiinoo le ti. A ye Muusa kili, a ko a ye n lafita ŋa n dimmusu fuloolu kiliŋ dii i la. Keebaa ye a kili الرجل الصالح. A ko a ye inni de nte. A ko a ye Muusa inni nte. أريد n be lafiriŋ أن أنكحك ɲiŋ na n si i futundi إحدى ابنتي هاتين, n na ɲiŋ dimmusu fuloolu, n si kiliŋ dii i la, i ye a ke i la futuu musoo ti. Bari a la futuu naafuloo be ke la ɲiŋ ne ti, على أن تأجرني ثماني حجج. I be dookuwo ke la n ɲe le de, sanji 8. Wo sanji 8 dookuwo, wo le be ke la futuu naafuloo ɲiŋ kontoo ti. I ye a loŋ faŋ bitaŋ dookuwo maŋ dati bii la de, a meeta le, jamaani jaŋ kuu le mu. Kuu jamaa ntolu la moolu bulu, niŋ i bulata a nooma, i ka lasiloo tara a la. Waatoo doo la i komeŋ, i ka a tara le, itolu ka kuwo doolu dundi jee mennu maŋ ɲaŋ na ke la, bari niŋ wo nte, kuwolu faŋo suŋo, i ka a tara ko a ye suŋo soto le Alqur'aanoo to, aniŋ hadiisoolu to, jamaa jamaa. Nte ŋa wo korosi baake Mandinkoolu la kuwolu to. I ye a loŋ faŋ bitaŋ dookuwo maŋ dati bii la de. Nuŋ to moolu ye bitaŋ dookuu, moo doolu ye bitaŋ dookuu jamaa baa le ke de. Bari niŋ bitaŋolu fanaŋ, mennu ka moolu bula bitaŋ dookuwo la, niŋ ali be ali bitaŋ bula la dookuwo la, ali dookuu dii a la meŋ kaaɲanta de, niŋ wo nte ali be ali bitandiŋo borundi la le de. Jee, moo ye naa musu ɲinoo le yaa, i ka a fo a ye ko ntolu la bitaŋ dookuwo sartoo mu seeli teyoo le ti. Seeli teyoo. Waati jumaa le wo be seeloo ɲiŋ baŋ noo la teyi la? Saka atolu be musoo dii la. Kori i ye a miira ate kotoo la seeli teyoo la baŋ? Ali dookuwolu dii a la meŋ ye a loŋ ko a kaaɲanta, niŋ a sonta wo la, ali saratita a la, tana ti jee. A ko a ye, فإن أتممت 10, bari wo sanji seyoo ɲiŋ koolaa, niŋ i ye a timmandi sanji 10 la, فمن عندك, wo mu i faŋo le ti de, i faŋo la ɲiiɲaa kaŋ. وما أريد أن أشق عليك, m maŋ lafi ŋa i batandi. Wo mu daliiloo ti ka a yitandi ko moo, alfaa, niŋ dimmusoo be i bulu, i si moo kendoo juubee noo le, meŋ kendeyaata, beteyaata, a maarii keta moo kendoo ti a la diinoo to, a keta moo kendoo ti a la daajikoo to. Sako niŋ a maarii ye londoo kafu wo ma, meŋ mu kata karaŋo ti, i ye wo maarii kumandi, i ko a ye kaari, dimmusu kaari, n lafita ŋa a dii i la ka a ke futuu musoo ti. I ko ɲaadii? Wo mu kuu kende ti. Wo fanaŋ daata le misilimeyaa diinoo to. Daliili doo fanaŋ be jee, Ummu Habiba binti Abi Sufyan radiyallahu anha qalat, a ko, luŋ doo, Ummu Habiba ko kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye, يا رسول الله, ite Ala la kiilaa wo, a ko a ye, انكح أختي. Ummu Habiba ko a ye ko m be lafi la i ye m baarimusoo fanaŋ futuu, بنت أبي سفيان, meŋ mu Abi Sufyan dimmusoo ti. Ummu Habiba radiyallahu anha, naa Ummu Habiba, kiilaa ɲiŋ mu a la nomoɲoo le maa fanaŋ ti, sallallahu alayhi wa sallam. Luŋ doo a ko kiilaa ye, يا رسول الله, a ko a ye ite Ala la kiilaa wo, a ko a ye, انكح أختي, m baarimusoo fanaŋ futuu, meŋ mu بنت أبي سفيان, Abi Sufyan dimmusoo. M be i daani la dukara wo fanaŋ futuu, i ye a fanaŋ laa i la musoolu kaŋ, komeŋ i ye nte futuu ɲaameŋ. وفي رواية, a naata fiilara doo to, Ummu Habiba ko kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye, هل لك في بيت أبي سفيان؟ A ko a ye ko fo ite Abu Sufyan la buŋ kono juubee, i ye musu doo fanaŋ ɲini jee baŋ? قال, a ko, فأفعل ماذا؟ Kiilaa ko a ye sallallahu alayhi wa sallam, i ko ŋa muŋ ke? Ŋa taa musoo ɲini i faamaa la buŋ kono koteke ŋa ite ɲini jee? قلت, n ko a ye ko, تنكح, i be meŋ ke la, i be musu doo le ɲini la jee. فقال, kiilaa ko a ye sallallahu alayhi wa sallam, أو تحبين ذلك؟ Fo tooɲaa tooɲaa ite be lafiriŋ wo le la baŋ? Ŋa musu doo fanaŋ ɲini baŋ i baadiŋolu kono, ŋa wo ɲini ka a laa ite fanaŋ kaŋ? فقلت, Ummu Habiba kumata, n ko, نعم, n lafita le kay, tana te jee. Kiilaa ko a ye sallallahu alayhi wa sallam, fo i be lafi la wo le la baŋ? Ŋa i baarimusoo fanaŋ ɲini, ŋa wo fanaŋ ke musu ti baŋ? فقلت, Ummu Habiba ko a ye ko, نعم, hay, n sonta wo le la kay, i ye musu doo fanaŋ ɲini sako m baarimusoo. لست لك بمخيلة. A ko a ye ko hani ko, بمخيلة, a ko a ye ko kiilaa, nte maŋ tara ɲiŋ to ka a fo ko doroŋ n dammaa ye tara i bulu de, a tara n kana siinaa soto, maŋ tara siinaa soto maŋ batandi. A ko a ye, وأحب من شاركني في خير أختي, aduŋ m be lafi la moo meŋ be kafu la n fee wo kayiroo ɲiŋ to, musu koteŋo, wo ye ke n faŋo baarimusoo ti ko, a kana ke moo doo ti. Allahu akbar. Niŋ moo laata Ala la, a sonta Ala la kiitiyolu la, wallahi a sondomoo ka tenkuŋ ne. Bii i be a tara la musoo meŋ kono, a ka soto le de, musoo meŋ be a fo la a kee ye, musu doo fanaŋ ɲini, musoolu be siyaariŋ ne, mennu be suulariŋ kewo la. Aduŋ kaari fulaani moo kendoo le mu a fanaŋ ti, i si a fanaŋ ɲini noo le. I si a je ko i ye a fanaŋ maakoyi a la tanka, i ye a fanaŋ maakoyi a ye a faŋ sutura. Hani kabii musoolu be keeriŋ ne jamaanoo kono, mennu kendeyaata, i ka wolu ke. I ye musu doo fo n ɲe meŋ ye a loŋ ko ate le keta sababoo ti. A keemaa ye musu doo ɲini, aduŋ a keemaa ye musu doo meŋ ɲini, wo mu ate musoo faŋo kafuɲoomaa le ti. Ate musoo faŋo le ye wo kuwo ɲiŋ bee taama, a naata wo ɲini kewo ɲe, fo kewo naata wo fanaŋ futuu. Wo neema, wo mu musu kende baa le ti. Wo mu musu kende baa le ti. I ye a loŋ ntolu niŋ musoo mee wo maaɲaa ke, musoolu ka a miira ko wo kay wo musoo maŋ kuniŋ, wo musoo kala te wo la walla. Wo nte, wo ka tandi wo musoo la hakkiloo la yiriwaa ka wo le yitandi. A niŋ a la kuwo fahamoo. I ye a loŋ musoolu ye a miira ko siinaayaa mu ɲoo keleŋ doo ti, siinaayaa maŋ ke wo ti de. A maŋ ke wo ti, siinaa ɲoomaayaa, wo mu ɲiŋ ne ti doroŋ moo wo moo, komi ntolu be misilimeyaa kono ɲaameŋ, m bee mu musilimoo ti, moo wo moo ka i la kata kuwo ke puru i be sutiyaa la Ala la ɲaameŋ, i be Ala la duɲoo soto la ɲaameŋ. Siinaayaa fanaŋ mu wo le ti, niŋ musoolu denta kewo la. Wallahi nte ka a fo, i ɲanta ke la teeroolu le ti, i ɲanta ke la kanuntewolu le ti, fo labaŋ moolu ka ɲaaboo i fee, i ka a miira ko ɲinnu mu baadiŋolu le ti, a ye a tara i be dendiŋ kewo le la. Fo musoolu te ɲiŋ ke noo la baŋ? Wo mu a fansuŋ diyaamoo le ti, insha Allah, tumandoo wala daa miŋ a futa la wo to. Biriŋ a ye wo fo kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Habiba, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Ala la kiilaa ko a ye, إن ذلك لا يحل لي, a ko a ye a te daa la n ɲe ko, baawo a te daa la misilimeyaa kono, i ye musoo futuu, i ye a baari musoo fanaŋ futuu, i ye i bee futuu. الجمع بين المرأة وأختها. Ka musoo niŋ a baari musoo, musoo dokoo, walla a kotoo, i ye wolu bee futuu, i ye i bee kafu ɲoo ma. Wo te daa la. Bari i be meŋ na jaŋ, baari musoolu mennu te futuu noo la kee kiliŋ ye, mennu bota baa kiliŋ faa kiliŋ, walla i bota faa kiliŋ, walla i bota baa kiliŋ, i be wolu le la de. I ye a loŋ ntolu la baari musuyaa kono fanuta le. Ntolu ye a, i kaabila kiliŋ ɲoo faŋo, i baari musoo le ka ke a ti, a ka ke i baari musoo le ti. Wo kiitiyolu nte wolu ti. المسألة الخامسة, masala luulunjaŋo, wo lemu عرض المرأة نفسها على الرجل الصالح. Wo lemu musu betoo, niŋ a ye kewo je meŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu a ti a la diinoo to, aniŋ a la daajikoo to. Sako niŋ londoo kafuta wo ma, a maŋ ke tana ti misilimiyaa kono, a maŋ ke kuu manee ti de, bari kuu kende le mu, wo musoo si a faŋ fo noo puru wo kewo ɲiŋ, a si a ɲini imma ate faŋo ye a fo kewo ye, walla a ye a fo a la moolu ye, walla a jikita moolu mennu na, i si a fo noo wo kewo ɲiŋ ye ne, wo nte tana ti. Doo si a fo n ye jee, baake moo, i ko ɲaadi, musoo fanaŋ si a fo noo kewo ye ne meŋ mu moo kendoo ti puru kaari fulaŋ lafita a ye ɲini ka n ke musoo ti. Haa. Wo mu hadiisi kuloo le wo saata de. Ali ye hadiisoo moyi n na le, musoo naata kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, a ye a la faŋo la kuwo fo kiilaa ye, saahiboolu be siiriŋ. Kunuŋ na walaadaa to, walaadaa sabanjaŋo. Doo si a fo, hee, bari baake moo, ŋa a mara saayiŋ de. Ite, ŋa i korosi ɲaamiŋ, i ye a mara i maŋ tara i faŋ, n ko, ɲinnu mu hadiisoolu le ti. Kiilaa ɲimmaa ye mennu dandi, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa te soŋ na i ye kuu ke a ɲaa la meŋ maŋ daa a ye i deyi. Abadan, a buka wo taa, sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu a ye hadiisoo fiila ko, جاءت امرأة, musoo doo le naata, إلى رسول الله, kiilaa ɲimmaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, Alla kiisoo niŋ a la jayiroo be kiilaa ye, تعرض عليه نفسها, ka a faŋo la kuwo fo kiilaa ye, ka a fo a ye, n lafita i ye n ɲini. قالت, musoo ɲiŋ ko, يا رسول الله, ite Alla la kiilaa wo, ألك بي حاجة, muna foyimansoo la soto nte to baŋ, i ye n ke i la musoo ti? فقالت بنت أنس, Anas dimmusoo naata a fo wo le ɲaama, biriŋ ate wo kumoo ɲiŋ moyi, Anas dimmusoo a kumata ko, ما أقل حياءها, bari ɲiŋ musoo la maloo dooyaata, ate la maloo dooyaata. Ate ye a miira ko wo mu malu kuwo le ti. Fo labaŋ a kumata وا سوءتاه, hee, وا سوءتاه. Bari ɲiŋ ye kuu jawu baa le ke, ɲiŋ ye kuu jawu baa ke. Musoo ka a faŋ fo puru kewo ye a ɲini. Ate ye wo miira ŋa i be baa le ti. قال, a faamaa Anas ko a ye ko, a ko a ye ko i deyi de, هي خير منك, wo musoo ɲiŋ meŋ ye wo ke, wo le fisaata ite ti de. رغبت في النبي, wo be nuu tumayaariŋ puru kiilaa ɲimmaa ye a futuu, sallallahu alaihi wasallam, moo baa le ti. Baawo moo te lafi la kiilaa ye a futuu fo moo meŋ keta liimaaniyaa moo ti, sallallahu alaihi wasallam. A ko فعرضت عليه نفسها, wo le ye a tinna a naata a faŋ na kumoo fo kiilaa ye. Muŋ ne ye a tinna a naata wo ke la? Moo kendoo, moo ye wo je musoo, meŋ na diinoo ye a ɲaabo, a la daajikoo ye a ɲaabo. Muŋ ne ye a tinna a be ke la tana ti puru wo ye a faŋ fo i ye n lafita kaari le ye n ɲini? Muŋ ne ye a tinna wo be ke la tana ti? Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ Bukhari ye a fiila a la Sahihoo kono. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, n na bii walaadaa waatoo ye n so jaŋ ne, n be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Ala maa ɲiŋ walaadaalu ke la n ye karantaalu ti, a be n karandi la karaŋ feŋolu mennu la, mennu si ke sababoo ti ka n na futuu buŋolu dedaa. Ala wo Maarii, Ala ye a ke n ye tinewo soto sababoo ti duniyaa jaŋ aniŋ laakira. Ala maa a ke la n ye baraaji ɲinoo soto saabu ti. Ala maa a ke la n ye Ala la duɲoo soto saabu ti aniŋ a la alijannoo. Ala wo Maarii, futuu buŋolu, Ala maa Ala ye barakoolu fandi jee, mennu be temberiŋ, i be beteyaariŋ, Ala maa Ala ye beteyaa aniŋ yiriwaa aniŋ kayiroo lafaa jee, mennu fanaŋ be dunniŋ ɲoo kono, Ala maa Ala ye jeelu diyaa, a ye jeelu tembendi. Ala maa barakoo ke la futuwolu bee muumewo to. Moo wo moo be musoo ɲini kaŋ, Ala maa Ala ye harijee musu kendoo la, meŋ be ke la i la kayiroo ti duniyaa jaŋ aniŋ laakira. Moo wo moo fanaŋ be kewo kuwo to musoolu kono, n baariŋ musoolu, Ala maa Ala ye harijee kee kendoolu la mennu be ke la i la kayiroo ti duniyaa jaŋ aniŋ laakira. Ala maa n baluu la tawhiidoo kaŋ aniŋ sunnoo kaŋ, Ala maa n faa la a kaŋ, niŋ a be wulindi la yawmal qiyaama. Ala maa Ala ye n wulindi tawhiidu duŋ kewolu fee aniŋ sunna duŋ kewolu, niŋ musilimoolu bee muumewo. آمين يا رب العالمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.